Kwani dating ni nki? Si Wow. dating ni kujaribu. Tunajaribu jaribu hapo unaona unaona mahali itafanya kazi inafanya mimi yako imekataa. Si sasa unaona niko na bibi. Wewe enda na unapenda CD, unapenda CD, CD, CD nini nini. Kwanza CD zako ndio hizi. Enda utafute mtu anaweza fanya hiyo mambo ya CD mimi nimemaliza. Shika CD zako. Baby, baby. Changamka, changamka, changamka ndugu, ndugu, ndugu. Okay. Inki rende kiao? Inki nagosa inche bono? Hmm? Nini shida? Kwanya kogosa nomuya rioka. Okay, omanyete ah, inche nachire kinde buya, very happy, nsinyire nkie problem. Hmm? Kero onye omonto gosire siku nasema, tunatotoa hii maneno. Otare na egento kia egasi rituko rigima, omonto mbere enchara erituko rigima, ng'amerere iga, natigareti akometa endimi. Si, gose nagete ng'a amabere natigarete ororo ase ngocha nagora. Natigarete kometa ntobwate omwana omonene enyomba eye. Okay, omanyete the only issue ere igaa ni ng'a lazima nange nare gosolve amang'ana aya, ah, hii mambo imekuwa serious sasa, ah, sasa unajua hata nonye kwarenge iga ekero narusirie, nimetoa hii kitu so that gaki torore naki tokoragera at least toisaneke at least pia unashiba, bono. Timbwati mochando na kushiba na kutoshiba, mimi niko sawa. Lakini bono ntabikie bono mbichakie yokworokia unajua umenionyesha hivi maybe togocha konyora abange na abange in future utakuwa unatufichia vitu ama unatukwatobarera. Babe, the only issue iko hapa, the only problem iko hapa ninche nomaete ebinto buna ebi mbianya koba from before mbona iga tubiachakire kuonekana and it's because ya mzee. Eh, eh, kwani tong'ancheti bono mzee amekuja sasa umeonyesha kara zako. Ah, ah. Takombwata. Muonesha buna chitabi chiao konya obisete. Inche kama gogwancha omonto one thing I know, kama unapenda mtu okomwancha na emechando yaye yonsi na abanto bamwabo bonsi chisokoro chiaye babo babo mwabo chianti chiaye chiako chiao. Lakini bono okobagwa tata ominto ong'iborete. Ti ah ah ya bwaro. Ningwanchete obwanchani bwaro ningwanchete and you know that. Ong'anchete. Love you so much but amang'ana no omomuso ogoitano by the way. Ah ah. Ogotwancha So yaya ng'oranche omosogo. Who can love ng'oranche omosogo? Kera omonto. Hapana. Omonto namwanchete. What you do, me I know you're hungry. Sawa, pole sana. Nakobekire rituko rigima, pole. I'm sorry. Very sorry. What we do, tiga toruge chap chap. Hmm? We eat. Tokong'e. Gagocha. Tumeshiba. Gagocha. Tumeshiba. Inki kiaba ekio? Aye igo oragere, tindi nkuru nono nonya echi okoruga, obapike okure. Tukule? Okure. Ah, sasa kama ni nkule, bono ng'aki ndaragere gaki nonya kula. Ng'aki ndaragere. Ntaanza aje? The same way koimokia egento eki kia egasi, nabo ogochaka boigo. Nikujua mzee na mimi sikuishi na Mzee wewe. mbona usimwambie ng'a naye obwate obochando? Soka genda. Nize no murugi one. Eh, issue ng'a tingonyara Bono goseri. okombekera mpaka ase amagoso aye. Siwezi fukuza huyu. Unaelewa? Hii ni low. Nini low sasa kama huwezi mfukuza una obonete oremereri. Uvumilie. Umesema unanipenda. Ah, si. Okong'ancha na tata ominto. Na michano yetu yote. Msogo Na eh. kila kitu yetu yote. Kwancha omosogo ah, neba gaki nokoremereri nkagerete ng'a nomoremereri inde. Naende ne nese okorora iga omonto onde are gocha iga are enchera nko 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 nkoirwa igaa atasema enyewe gaki na inche nomokong'u onde, okay? Sawa, sasa shida ni unakasirika and I don't like ukiwa umekasirika. Mercy. So huyu ndo caretaker. Bestie. Yani after all these things, tumekuwa friends for so long. I've been sending you money. Like also nilikuwa najaribu ku make sure uko comfortable. I even went ahead nikakutafutia chali, nikakutafutia boyfriend. But still umekuja chali yangu. Like nilikutafutia boyfriend. Bosongo. No, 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 no. No, we keti, nana mi si Mungu, just ebu keti tu, amka tu uketi because Aki, niacheni tu nitoke niende, sitawasumbua tena. Hautawahi niona, nitaenda nilee mtoto wangu peke yangu. Aki, mimi ndio tegemeo nyumbani. Kwani uko na mtoto? Katika kwako na mimba. Huyu? Ngoja, uko na mimba? Atulia kwa swali. Mtoto ni wangu? And you're happy. Ngoja niambie ukweli. Uko na mtoto? Uko na mimba? Ah, niko na mimba. Wewe, tika karaka. You are happy? Tika tika tika. Osoro. Ah ah. No. Tika kuge room. No, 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 ngoja. Ah, wait. Ah. UCD Siko- already zilikuwa ngapi ndani? Zilikuwa mbili. Ukasema tukasema nika assume ulitumia CD. So kama kona ball, that means you didn't use it. Aya kile bwana. No, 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 hukuitumia. Tika kuge room So unalala na watu wangapi? Ora santo mwana. Osoro unalala na watu wangapi? Mtakete naenda again ne dedication ere na mo request sana anchezere. So lazima nke gari Dedication yao kama hiyo. Nasi yao anaku kudedicatea song. Kuru maya ego inachezwa kutoka mama mseto just for you. Tumaite otera ngore kwa kamtu fulani. Ntare Kigiachete nkachokonyoma ntare kobo musasiroti. Kigiachete nkachokonyoma ntare kobo musasiroti. Omugongo ontesire. Ingi. Ungakishidi yako nokobota baba. Eh? Ona kongotara ki koi koi whatever dedicated. Ah, Hiyo sasa ni wimbo gani? Najua mpaka kwari komita. Okotera okunte tuigwe tune. Kwa e tune yae. Tune mzuri. Kinde ryo china wangu iwe tune. Anyway, aha, BT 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 mberte kana. Eh. BT. Jamani jamaa yangu sana jembe kali. Matera guo neno mumuro ngo bari international by the way. Internationally. Nini ninche ngo bari mu mix ya matera ne. Matera is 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 mix mix. Yeah. Okay. Kiko kwa rimo no. E BT, e Bluetooth, e BT, BT speaker, e robot. Tatosoka dero. Ora. Tatosoka dero. Bo DJ obo yoyo bo kwachi kobgoroki. Badene dad Kokora, hebu ngoja tuelewane Alienda na- vizuri. Mzee akaenda na biti yangu. alienda na but I think atarudi nayo juu kusikiza. Sasa mambo ya kurudi nayo bone kange inge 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 mseto ngakieko ikamseto. Alienda nayo. Mseto ngakitoka ikamseto. Sasa na inge ma Utategerera mseto kutoka kwani mse u eke i BT robot hii mpaka tuware gotegerera mseto ngiku mseto. Tangu ni Ngakitoka ni warabone kwerende eh eh shout out. wacha kunipigia kelele. Endo mambo na complain kila siku na umetenda tukombekera. Fesi matevi asikie bintu bya gakwao kama tokunyara gotena kama musacha ning'ora akugambira enyomba eye Siwezi endelea. okiondo rura sa rura ochiro gwe Ah, siwezi endelea hivi by the think on regapi and enough of this. siendelee hivi na hizi makelele kila siku ndabwata taringa ne tindi nambambe mimi si sura mbaya Sasa sasa okay. nitatoka niende kwingine Siwezi complain hata kama mzee ameshachukua robot hii ni yangu. Nairobi my friend I'm trying not to complain sure. nitapata nitapata mtu Siwezi ongea wakati mtu anachukua robot yangu. Na hiyo robot ndio nimekuambia I always ama use kwa it. sasa hata na robot kwa mbekere Sasa sinakuuliza wewe kwa sababu mlikuwa na Nitatoka hapa. na Mbona nitapata ukakubali mzuri. aende na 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 na. Nitapata uyu hata naende tinkonyara kumugambira nitatoka kwa hii nyumba naende nkonyara ndo Ah, ah. msatu Enough of this. Siwezi endelea hivi. Yani ngosoka mwang'ea kungamba ye Robot yangu. ere di abande Tuheshimiane bwana. Robot. BT. nche kono mogukwanerayo mokora ng'encho mugwandiresie abanto Robot. ere di abande bose ninyora omorembe Robot. Na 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 nene kuende yubeka abu sieka hiyo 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 gas pick if you want but nataka robot. Okay, atakako ako na mimba. Ukweli? Eh. Yeah, sorry. And you're Yeah. excited. Kara kira tira kuge room mwana. Yani. Hachiga aki. Iko bado. Kara tiga aki. Uko na ball. Oh, just go watch. Just go watch. Just go watch. Just go watch. Okay, tata. Nkwara kwa nte wangu. Ng'aki ng'aki omwana akorokwa? Nako 4 weeks. Ng'aki akorokwa kamwana rieta? Hapana. Ke tata. Wow. Osoro, yani uko excited. Osoro, yani uko excited na umeni waste your life. Wewe wacha, wacha kuona interview. Nimekulipia rent na make sure unaenda out na your friends. Ay, Barbara. Like I give you money and then this is what you do. Ay, Barbara. Hii ndio tunanifanyia. Sikiza, tegemea. I've been Ah, tegemea. all good. Nimekuwa mzuri sana kwako Osoro. And then this is how you Omokungu pay. otiga ngotebiga, tegerera. Eh? Kagete ng'ono gake nande. Okagete singete nabere omwororo ngo ngo ebu keti chini, gosengo kore. No. Huwezi nifanyia ujinga hapa. Osoro. Wewe usianze kuniongelesha hivyo. After being all this nice. Seriously. Sikia nikwambie. Hii ndo payback yako. I've also been nice. Tokaganga tokaganga atikwangaka nile nyumba ukumeki bana kwa ntebe. Na chite Mpaka unanishika mkono. Nilikuja kukutafuta unipie unilipie nyumba. Kwanza by the way wakati wako umeisha. Hiyo session ime expire. Sikukutafuta. Hata you need to be happy. Nilikupa nilikupatia wakati wewe ulikuja ati wewe nimekupenda acha nikulipie nyumba nilikutafuta. Unafaa unilipe nilikupatia wakati ukafurahi. Yeah. Mimi si si eti ukuje kuniongelesha hapa bibi. Unaona nikiwa soft hapo unadhani ni, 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 niko weak. Mimi sitaki maneno yako. Kwanza wewe usi, wewe si bibi yangu. Mimi si bwana wako. You have been cheating on me Cheating how? bila protection. Tumekuwa married mimi na wewe. Wakati hatuko married there is no cheating. Robot peke yake? Eh. Eno neredi abande busilinja oroborebe nyumba Tuwezi endelea hivi. Mara negobi, mara ninki, mara nesimia nebekire omuzigo, mara gokora jirani, mara Eh, robot. Nchaza mu address yo. Robot yoka. Na, na hata ebintu byabande gakisikira Robot yoka yani Tinkuogerera. tu aromora ah eh eh kente kebeke nsa kebeke nsa tafadhali. Kebeke nsa. Oh. Hii ni mali yangu. Oh. Ige ntege kwa kusigara intentionally. Tari ngekwe bakwenda na kira. Eh, nakiruhusiwa intentionally. Nakiruhusiwa intentionally. Mhm. Tuwezi endelea hivi bwana. Gocha onsa koronsa kore kere yento na ote vile ndo simple peke yake. Che. Nga robot tokora ne pi pi tuheshimiane. Njo kwa address yo. Eh, Nje. mumasikani ama ya tata. Ono riye robot ye ase. Nyeri. Nge robot ya. Teyo. Mangana ngo serikali ka Ebinto byokora obochafu ga okong'ea gotobisa chibana ga tokobera njara rituko rigima erobot eye nero nane Okoma okoma na okage kazi ona wefi. Nero nero Okoma na okaga nkende nkiro okora nyumba. Katuwezi endelea hivi bwana. erobot eye naoni nagore endagera tokonte Kone robot yani. Kone robot yani. Eh? chibasaire ngakwani tata rende otobagere nkena tari nye naoni Kone robot. ting'one ti ekwoni kwaragera tari bogokwani omonwa tari njera nanyora abanto baria bagochesa chikadi bagonchire ng'a hii ni 1000 hii ni flower hii ni nini naruma etegeteke riga okebwati iga bakobeka ng'a weka 10,000 weka 2,000 nateba omonto erobot ng'a ng'a 1500 nabekera nabari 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 baika ase egete bandi mpaka bang'aka chindoe bare gogwaka bare gogwaka bagokore yani nairobi nabere nkora iga yani Eh, iko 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 tobwati robot. Tu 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 tuambiane tu. tana abanto abu nimba maete nabo bare garibo okete nobanyore Tobua. Nairobi Eh, mete wanaosha hii mtaa wanaenda mimi ingine hivyo sidhani hivyo sidhani kama tunapa tinte tinga tinga tiko bono nchera ire robot nagotebia abanto baire robot eh Mbona usinyongane bwata magoro Kese natote nchiesa ntori tori chibesa ah eh sawa sawa Ni sawa ngabona chikwarosi tinte ite chukua rosi inche eh naisanekire nkagerete ng'obongo obwane boichorere cha boichorete cha tobwati robot yani wasesire endagera yonsi okoria amagena ikomi rituko i think it's enough of this i'm just done with this yatong'imokerie riogi igoro Into ngero kongeresa ngese nagotigere nyomba eye iga bono eh menya akana rent menya buno otagete jifurahishe mzee yaona ngese menya rende no mwezi go oishi jemo go ngire go bwana mwezi ya mwezi mwezi utoke kwani nini mwezi ilifanyisha kazi Sisi kama wanaume hii bwana. tore osona manya ne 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 rituko twezi ishi toka bwana. Nachire. Totigere bana. Yokongereza aye. Oyo okorwana, monye korwana ase mokorwana gochia. Mong'e chisati mbabwatere oyo Chire ogokwakwa. gochia. Tire chindele. Soka lakini togosoka ne bana. Tigereri buya sana. Chengoro kunda ande. The boys, the DJ. Tuheshimiane. Aya tata, mpe bana hiyo. Kumbwata hiyo tata. Aye. Sio ndiye mzee yako. Menyane are. Aya tondana. Okara igo ng'ana kwandamira. Akwe are wa- Ga Nairobi Akwe tata, are ga Nairobi tata inche tong'ite. Tena mwao. Eh. Akoba bobe. Eh. Menya muno otagete Ekukurerana. bono. Karie ekio otagete. Echinyanya Ekukurerana. echi chiagoachana chio. Karie isaneke ndo hizo. Ekukurerana. Kula ushibe bwana. Maisha ya upu- hii maisha ndo sitaki nje. Ishi. Eh, ombe yume. Otagete. Oyo bono ere omonto gwachora oyo bono noroche amatharau. Noche amatharau. Onye ndiro isigete anga ndorokia amatharau. Aye, egasi yao, omogoko one ogonsarere. Gwantimbera amache. Gwatiringa, gwasari kera ase. Kera ase eywo nere efuraha yao. Moto ore ase kwagenda goku ase kware kogenda, Tiga eache enchie gonkwanera. Tiga eruti. gonkwanera. Inki kwairanera Tiga iga? gonkwanera. Kwagerire omogaka one ochire. Sina kile kitangera chinyomba kani chibwekaine. Na bado oraite erami Nairobi eye. Nairobi ni ya wachache. Ogwekora kemanyi kerase. Onchokana ne gokoruma mbe nchare ndito. Buya pi nonye inche nkwete ikoro oyoro iga iga, nchare endiete. Togosoka kore noe jirani ya mato mosebeke motu bwe bwe gasi. Nonya naye nabo ogosoka, osabe echirani, omotu bwa egasi. Naye ore enchara, naye na enda yago. Yagochikire ng'aki, okiondo, ndageri, enchara yandire, enchara yang'arire, ng'aki ende. Pambana Chinga naye. chibona barang'a omotu, rimwasarire erieta ng'a nonya ria esimi. Mugatangasa eploti engima. Bono inche bono ong'ete obosoku nsinyire ng'ai nkobisa omotu, ng'aki ki tokorigerana na abanto isiko iga. You got to be proud. No. You are not proud ng'a inche tata omino. Mm. Okay. Sawa. Onye ndiri safe grade It's okay. yani anga nakuoniri kuone gochia ase abasongo bari bang'e chibesa ndi nkweri. Buna asante. Asante ya ponda ndio hii. Asante ki? Asante ki ngokwa bono omonto buna aye asante ki ngokwa. Omonto naragire bakoigire emiaka eye. Nye kwandangira ki ondagirete lakini ong'ete amateso chungu nzima. Timbwati amani. Timbwati morembe. Ase gwaikire bono Inche otakeire nomonto nchandegete. otakeire ondagere ninche bakanko. Kwang'ire chiarisa, kwang'ire stress, kwang'ire pressure. Mariogo a pressure are expensive. Ndarwara ng'a narwarire sahi nongorere. Nonyare go afford. Eh? Igo inche tingorwara. Igo oroche ngogete. Nere ase okorwara gochia bono. Ekero omonto akore ebinto biaye. Orwaimoka osoke naye ontigere enyomba eye. Omotu ong'atire, omotu oerire korwa yaani oerire korwa mambia, narosire. Amaene narosire. Aroro nabo nayoseki, osoke gochia iga abwo, oiranerie egesieri, ontige na amani. Nimechoka. Kwani dating ninki? Si Wow. dating ni kujaribu. Tunajaribu jaribu hapa unaona unaona mahali itafanya kazi inafanya mimi yako imekataa. Si sasa unaona niko na bibi. Wewe unaenda na unapenda CD, unapenda CD, CD, CD nini nini. Kwanza CD zako ndio hizi. Enda utafute mtu anaweza fanya hiyo mambo ya CD mimi nimemaliza. Shika CD zako. Okay tata. Shika CD mimi sitaki kwanza chukua ile enda usisuruali chao chile bafu gari utoke. Wapi kifunguo? Funguo hapo uende. Dautia. Shika. Wewe mambo yako imeisha. Wewe naenda kwanza ni masaa ya mtoto kulala. Fungua mlango wewe. Unanifukuza and I'm also pregnant. Pregnant. Nilikuja hapa excited Osoro kuja kuambia I'm carrying your baby. Hebu kaa kidogo. Keti, keti unajua. And this is what you do? Ngoja kidogo si pole. Sasa mbona unachukua muda kuniambia? Si ungeniambia uko pregnant. Steve. Ngoja lakini uko sure uko pregnant? Toa hizi vitu kwa mkono. Keita. Sasa. Lakini kama Nyasaye eh, ongie. Yaani Mungu akiamua kubariki mtu anabariki tu. Sasa tuko pregnant, tuko pregnant tu. Kuja. Acha kuitika kwa sononeka. Unajua nini? Ah. Lakini sasa tutaishi aje? Acha kidogo. Oyo noyo norori omuya, noyo gose noyo, yaya gaki no eh tiga Oyo noyo norori. Ai! Ai! Kwani ninki ekebe? Why are you playing with us? Not playing, ah, natumia mechanism ya kitambo kuchagua. Eh? Eh, jackpot. Eh, ne jackpot. Atomaete gento keria kwang'orogetie endege eria nanya koria gento pi. Pi. Afiete gento keria. Nkwanya kori pi. Nyasema nanya gokeria korwa riiri kwang'akerete gekari 150. Eh. Nkianya koria kende. Ah, igo aye naye obwate aye na aye ase oruete Gochi kobeka takari nataka aria. tiga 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 fiu. Kagenda genda rioka. Ah, abwo na abanto ba seino. Mbianya koba igo, abwo na abanto ba seino. Lakini omanyete onyore oisaranste iga, Eh. makonyora nakamwana karia kane ogetengerete ense. Aya, tindi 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 gotamboka robago. Omwana oria omanyete atiagang'ancha pi. Pi. Eh? Omanyete abana nkoro buna bare, kwarure bono. Yaya. Eh. Karia gachirani karia gaito omanyete arenge karia nkogatebia gechemba. Gechemba? Omwana oria Karia kamate? Akang'a kemunyu ng'a mwa, mpaka ngasarera. Akang'a keinu mwa. Yaani akonyunta mpaka siku hizi ngoigwa ebikoba ng'aki bororo. Gochi koria ebiri bire igoro. Eh. Ngotebi egento gete. Eh? Egento gete ekebe buna ndoche, aye gwakure. Okwo naki arwarete? Ah, tari korwara. Eki nekebe omanyete okorwara ogoteba time kwamanya gokwa. Lakini aye omanyete okwete already. What do you mean? Tori Omwana oria korwara, tori koegwa time. Yaani aigo toratware habari. Omaete, riga, eh. Omwana oria egento mbangete saii. Eh. Tokwenda nka obogima oborimo mboro bwatigarete boke, eh, nkore ng'a shoo. Nonya Mbwenu. gaki, Eh? emepango eyio obwate, bangora. Nkwanya nkwanya gotwara habari omonto gete nare okunwa risasi ng'a twa, lakini ngogoteberia aye, tori korwara ng'a otebe time gokwa. Baria barasete moino ekona moino Bari bari. basa abaibi. Bono tiga ngotebie habari, igoro tu y'amang'ana ayio agechemba, omonto akore ng'a pishuu, tori korwara, omogaka oye na omwanajeshi. Igo bono ngotebia habari gete mbwate naigure. Tiga ngotebie bono. Gachemba tabwati mosacha ng'aki ogoteba ng'a omwanajeshi. Bono inche naye ng'a omaete, ng'ete inche namenyire iga amaete. Tiga ngotebie bono yariojiri. Omogaka oyo na omwanajeshi. Naende kuringana na ombea buna ang'igwete inche omanyete ngotwara nde amato kera ase. Aye ongochia ore, ogorire bakari ebunduki abwo goetwa ebastora abegete iga, omanyete batomu Somali mbono airana, agatwara habari eyio, naki otanya komorora igaa. Bono okorire emission, emission atigarete na eyao yoka, naende otwarire habari timanyeti naki aratware. Inche bono nare koba aye, Buna naki habari. naye okorigigwa. Inche akondigia ng'aki akorete akamanya. Timaeti bono, lakini omaete, nokwete lakini, kora ki? Nare koba aye. Tinkoganya ng'a ng'akwe risasi igoro ya gechemba. Abanto bakure naende, aye tari aye omotang'ani, bono aye naye otakwe? Kora ki? Gaki, Igo omongwana oyio oraitire abanto? Oboremo obwo kware gochigwata, gaki minyoka ogende omenye oo. Igo omongwana oyio oraitire abanto? Akore ase omonto okupigwa Yaani, obokungu. naende nomwanajeshi abwate chiconnection iga tari koborigwa kende, amang'ana akoenda igo nonya DCI iga asira. Bono aye ekeginga keria kware gochia komwatera, enda beka nonya na akanyomba ya gechibao omenye ororo. Inche nagotebirie for free, for what? Ndete koigwa gote for what? For free. Nogwankonyire lakini bono. Nagokonyire naende tindi gosaba besa gose kende gionsi. Ndiagocha gocha. Eh? Ndiagocha gocha. Gete bono iga nkorigigwa ore. You mean ng'o are sahi iga? Bono iga naye akorigi. Okaete namaete ng'a ngwete ore iga ngotebi nkogwoni. Naye okorigigwa. Sawa, naende enchera eye nkoraete are mono iga, Eh? enchera eye nkoraete, nocha abwo bamotebi, nabo bamenyete maate akwo ase. Eh? Eke, kwaigure egento buna ekio? Nki ekio? Kwaigure egento gete? Kwaigure kende? Kora iga. Omongo monya timbwati kende. Aa, tintati aye kende, bono nakonyire. Ng'a agasimi aka ngobekere omosigo, ng'a noe ng'a noe mia tano. Mia tano? Eh. Noche econduct. Ndinere epikipiki sahi, ng'ende mwamo isiko minto. Noche econduct eyio, gose epiki omonto bwa epikipiki, enda omoe esimi eyio. Bono yanchete ngogokonya, nagokonyire ase ogokonya obogima bwao toraswe. Lakini ntagokumbuka haki ya Mungu. Minyoka aoke ng'a piu! Sira gochia ngorogoro are arwere kai. Tonteba. Si, sira. Gaki oko nokominyoka bono sirango. Naende okwairana. Abwo abwo kai. Ogokonya naende otari koirana ase amakweri. Abanto bono. Ah. Namonyara omogaka oyo tochandiga yaya nase akoirana kai, tochande ekenyoro iga naende omogeni ore iga, intwe tomaete buna tokomenya igaa. Omogaka.